محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Syiarus Salikin, sama-sama kita berataan membaca Astaghfirullahal Azim dengan niat mudah-mudahan kita dan keluarga kita dan juga orang tua kita mudahan selamat dunia wal akhirah, diampuni segala dosa zahir batin yang terdahulu lagi yang terkemudian, dan kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan niat mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah dan juga kita mudah-mudahan dimatikan di dalam husnul khatimah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم على بهمان وشيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan ketahui olehmu wahai penuntut ilmu bahwasanya taharah itu 4 martabat. Yang pertama, mensucikan anggota yang zahir daripada hadas yang besar dan hadas yang kecil dan daripada segala najis
dan daripada segala yang cemar-cemar atau yang kotor. Yang kedua, mensucikan segala anggota yang 7 daripada berbuat dosa dan maksiat. Dosa kepada Allah, maksiat kita apa tak berbuat salah kepada makhluk, nah itulah ya. Yang kedua, yang ketiga, mensucikan hati daripada segala perangai yang jahat dan daripada sifat yang tercela di dalam hukum syara seperti riya, pamer, takabur, sombong, dan ujub, ada rasa bangga di dalam hati, dan ghadab, marah, dan barang sebagainya. Seperti yang lagi akan datang semuanya itu pada qasam yang ketiga, pada rubu' muhlikat. Nah itulah ya. Yang keempat, mensucikan rahasia di dalam hati daripada masyghul, daripada sibuk dengan barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Dan inilah taharahnya nabi-nabi dan taharahnya wali-wali yang siddiqin. Nah itulah ya. Alhamdulillah kita ini malam membahas sedikit di dalam kitab Syiarus Salikin tentang masalah taharah, tentang masalah rahasia taharah. Jadi di sini dibahas ujar pengarang kitab Ujar Sidin bahwa taharah itu artian bersuci itu ada 4 martabat, ada 4 kedudukan. Jadi satu, Jarsidin tadi nang tekesa bahwa apabila orang sudah bisa mensucikan anggota yang zahir seperti nang kayak kami, nang kayak behera, nang kayak di badannya itu ada najis, nah itu taharah nang pertama. Apabila sudah dibersihkannya, nah masuk yang pertama. Nah yang kedua yaitu mensucikan segala anggota yang 7, di antaranya mata, telinga, tangan, kaki, batis, parut, dan kemaluan. Nah itulah bian. Itu taharah nang kedua. Nah taharah nang ketiga, mensucikan hati daripada perangai yang jahat atau sifat-sifat nang kada baik atau sifat-sifat nang dicela, nang dilarang. Yang contohnya seperti riya, takabur, ujub, dan ghadab, dan barang sebagainya, dan yang lain sebagainya seperti yang dikisah nanti di kitab di sini. Di antaranya itu. Yang keempat yaitu mensucikan hati daripada jangan sampai lupa dengan Allah. Nah itu yang keempat, martabat yang paling tinggi. Nang dikisah di dalam kitab ini martabatnya bubuhan nabi-nabi dan martabatnya wali-wali yang siddiqin. Nah itulah biar. Nah, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan leh. Jadi bahasa ini malam nang dikaji, nang dibahas nih puncaknya sudah ini. Artian puncaknya semua 4 kisah taharah nang dikisah tadi itu isi seberataan kitab. Isi sebalatan kitab apa aja? Hendak kitab sejarah kah? Hendak kitab tasawuf kah? Hendak kitab fikih kah? Berataan itu isinya ada di situ. Jadi 4 ini merangkum semua kitab, merangkum semua ilmunya Rasulullah. Kenapa jadi kayak itu ya? Karena yang pertama membahas tentang masalah nang di badan, masalah nang zahir, mensucikan nang zahir. Itu nang pertama. Nang diantaranya kemaluannya nang dibersihkan daripada kotoran nang keluar daripada itu. Itu nang kedua bang, apa nang dibersihkan anggota nang kayak mata, anggota nang kayak telinga itu pun dibersihkan juga. Itu termasuk sudah takwa di situ. Masuk sudah takwa. Imbah itu pulang nang ketiga, hati dibersihkan pulang daripada sifat-sifat nang kada-kada tak. Nang keempat puncaknya apa? Jangan sampai lupa lawan Allah. Jadi seakan-akan seandainya nang keempat ini kita nih, walau gawian-gawian itu yang modelnya baik, tapi mengolah kita, membikin kita lupa lawan Allah. Nah itu masih belum mendapatkan martabat nang keempat. Nah itulah ya. Nah itu. Jadi malam ini puncaknya deh nanti guys. Jadi isi berataan yang 4 ini
Berataan nang empat ini seberataan nang di dalam kitab berataan. Nah itulah jakarang komani nang empat ini nih. Jadi mun seandainya kita sudah lulus nang empat nih, insyaallah nang lain nyaman dah dibaca, nang lain nyaman sudah diamalkan insyaallah nih. Puncaknya apa enggak sudah nang digeser. Nang sebagaimana contohnya nang martabat nang ketiga ya, kalau mensucikan hati jangan sampai berisi sifat ria. Nah sebagai contohnya itu pamer. Nah hati itu ya kalau lah ya. Jadi mun seandainya kita sudah kadada lagi ria, takabur pun kadada juga, insyaallah hati itu insyaallah baik. Kan gitulah insyaallah. Dan juga tergolong daripada orang-orang yang sudah bisa dekat dengan Allah. Kan gitulah ya. Sampai-sampai dikisah di dalam Quran apa aja, inna akramakum indallahi atqakum. Sepaling mulia kamu, sepaling orang yang bertakwa lawan Allah, sepaling takut kamu lawan Allah, itu yang paling mulia. Nah, takwa di sini maknanya mun seandainya kita kada menjalankan taharah 2 3 4 kada mungkin kawa takwa, kada mungkin kawa. Jadi takwa di sini paling kada benar dulu taharah 1, taharah 2 atau paling kada dah. Nah, adapun 3 dan 4 itu perhiasannya aja lagi tinggal. Nah, itulah biar perhiasannya. Ya, mudah-mudahan kawalah kita mengamalkan, mudah-mudahan ya Allah. Begagamatan kita mengamalkan kisah-kisah yang di dalam di sini, begamat-begamatan. Nang paling alih ini hati Bang urusannya soalnya di dalam leh. Di dalam. Mudah-mudahan hati kita tuh selalu tawajuhnya lawan Allah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan Dan taharah pada tiap-tiap martabat itu bagian takhliyah, yakni pada mensucikan, dan bagiannya itu lagi yang setengahnya yaitu tahliyah, yakni berpakaian yang baik. Atau setelah suci kita hiasin yang kita suci tadi, sebagaimana contohnya baju kita. Apabila baju itu sudah bersih, sudah hilang daripada kotoran, lalu kita hiasi dengan cara diminyak harumi, dengan cara umpamanya digosok. Nah itu tak jaka bahasa tahliyahnya tuh kayak itulah biar. Cuman sebelum kita menjadikan tahliyah, kita harus takhliyah dulu, kita sucikan dulu. Masa kita kotor atau kita gosok, ada mungkin lah, ada mungkin. Nah kayak contohnya juga apalagi salawar ya, kalau lah celana kita namun seandainya rigetnya luar biasa, emang kita gosok lah, bagus lah, jangan gosok kada cocok ada cocok. Itu telah ya. Dan perhiasan yang dipuji oleh hukum syara, maka taharah nang pertama mensucikan anggota yang zahir daripada segala hadas dan najis, seperti mensahkan akan ibadah yang zahir. Nah itulah ya. Jadi taharah nang pertama ujar pengarang kitab, ujar sidin, taharahnya itu mensucikan anggota nang zahir, yang itu suci daripada hadas dan najis. Nah, supaya apa? Supaya kita kau beribadat johir. Nah itulah ya. Nah kayak sebagaimana contoh kita berwudu dahulu ya, kalau biar mau sudah berwudu nyaman sembahyang, mau sudah berwudu nyaman kita membaca Quran ya, kalau lah paling ganda kan kayak itu. Apa jar la yamassuhu illal mutahharun. Membaca Quran harus berwudu. Namun kita kada berwudu haram hukumnya lah ya. Nah, sebagaimanapun sembahyang, sebagaimana juga tawaf, sebagaimana juga nang lain-lainnya tah nang mewajibkan kita beribadat dengan berwudu ya kalau lah. Nah itu Pak, mensucikan hadas dengan berwudu. Nah itulah, mudah-mudahan kita bisa mengamalkan wudu nih, mudah-mudahan ya Allah. Dikarena Rasulullah Kang menyuruh kayak itu. Seandainya kita ada getaran hati terlawan Rasulullah, insyaallah bisa tetap amalkan itu kada batal wudu insyaallah. Cuman lantaran mungkin kita kebanyakan gawian atau seandainya umpama kita juga mungkin ada rasa koler dengan wudu itu, jadi kita tak amalkan wudu
kadang malakan namun jaka bahasa tuh mun batal bodoh tuh itu man biasanya kalau kayak itu nang bagusnya adalah tapi insyaallah bukan gini kayak itu kalau lah insyaallah mun nyabakan tuhut bodoh leh insyaallah bukan gitu kayak itu berada. Bagus juga insyaallah mun kita bersih lah nyaman ya ujar guru mun seandainya kita ni nak ada pahapalan atau seandainya kita ni ada pendapatan dalam belajar ya sedian kita amaliyahkan buudu itu mun seandainya kita batal atau bakantut kita atau nang membatalkan yang lain akalakas ya sedian buudu cepat-cepat kita buudu insyaallah kita kena menghasilkan pemahaman yang kuat nang cepat juga insyaallah. Nah itulah ya. Nah itu insyaallah. Tapi kalau seandainya kita juga kada hendak berikhtiar, kita kada hendak diusahakan, ya kakak itu aja hasilnya. Kayak itu aja ya kalau. Ya kada faktor umur lah insyaallah biar. Dalam istilah pemahaman itu kada faktor umur, kada faktor umur. Umur je orang. Karena umur jadi ngalih belajar kada juga. Mun di dalam tauhid kada kayak itu ya kalau. Mun di dalam ilmu iman kada kayak itu. Kita paham aja insyaallah. Paham kita insyaallah. Amun seandainya bersih hati, insyaallah masuk yang bagus-bagus karena bersih. Tapi kalau seandainya hati kita kotor, hati kita rigat, ngalih masuk nang bersih. Iyalah. Nah itu paham. Itu ngalihnya di situ. Lawan kita paham juga sudah insyaallah yakin dah kita bahwa segala sesuatu nang mentakdirkan nang mengkehendaki Allah nang mengkehendaki itu berada. Nah, cuman ketujuhnya Allah lawan orang-orang nang ketujuh bersuci nih. Nah itu aja bang. Innallaha yuhibbul mutahhirin. Ya lah biar. Rijalun yuhibbunallah. Innallah sesungguhnya Allah Tuhan kita itu yuhibbul mutahhirin, senang orang yang senang bersuci itu sangat cinta Allah Ta'ala lawan orang ketujuh bersuci. Atau latihan bersuci kata Bapak boleh aja juga belajar hendak bersuci ya kalau lah belajar cinta juga Allah Ta'ala cinta juga insyaallah. Maka kayak sebagaimana contohnya kita berdudukan ini malam ya kalau dengan niat kita mudah-mudahan diri kita ini semakin baik ya kalau lah kayak itu tak jangan bahasa contohnya kayak itu ya kalau kita kada tahu bang diri kita ini nang kayak apa atau di pandangan Allah Ta'ala lah kita ini jaka bahasa Allah memandang kita ini kita nang kada tahu mun Allah tahu jaka contoh umpamanya ulun ni Allah Ta'ala ulun memandang pian ulun masih rigat nyawa pintarai ulun gaya itu tuh kan nyaman ketahuan. Nah tapi kita kada tahu Allah tuh memandang kita ini dengan murkanya kah atau dengan kasih sayangnya kah kita kada tahu lagi. Ya setengah pendapat ulama juga ujar ulama tergantung apa yang kita kerjakan pulang apa yang kita gawi juga ujar ulama setengah pendapat ulama kayak itu. Seandainya pekerjaan kita baik dan kita lakukan yang sesuai dengan syariat zahirkah batinkah syariatnya itu insyaallah kita dipandang dengan kasih sayangnya Allah Ta'ala. Tetapinya pulang apabila kita dah kelakuan nang kada bujur nang sembarangan kita kelakuan nang kada hendak mengompati apa yang dikisahkan oleh Rasulullah ataupun daripada perguruan kita, nah otomatis setengah pendapat ulama itu dipandang murka kita lawan Allah Ta'ala. Jaka bahasa itu ghadabullah sarik Allah Ta'ala lawan kita. Nah itulah biar sarik Allah Ta'ala lawan kita. Nah pulang gawian kita ini nang tahunya kita juga bukan orang. Nah pulang kan gaya itu. Seandainya kita koler di dalam beribadat, koler kita di dalam muamalah, koler kita di dalam maslahat ummah, ya kalau lah macam-macam tak. Seandainya kita koler di situ, nah berarti ada tuh kita boleh khawatir dengan diri kita ini, kita boleh dikhawatirkan. Kita ini sako mungkin sako dimurkai sako Allah Ta'ala atau mungkin Allah Ta'ala sarik kalau lawan kita itu kita boleh ya tuh. Dikarenakan kita hendak anak ambe kita hendak baik-baik kata Bapak ya kalau kita khawatir itu boleh. Boleh kita harus kayak itu bisi ya kalau iman kita kadang kalanya mengharap kuat kadang kalanya kita takutan kita harus kayak itu orang Islam harus kayak itu. Jadi jangan juga tahu nyaman aja tahu kasih sayang ya jangan juga kayak itu ya kalau jangan juga. Jadi ada timbal baliknya tak
Kadang kalanya kita takutan, kadang kalanya kita sayang, kadang kalanya kita mengharap ya kalau ya. Tapi insya Allah kalau bukan begini alim masalah itu insya Allah leh. Insya Allah dah aliman masalah nangkakaya itu insya Allah. Insya Allah ya Allah. Nah sebagaimana contohnya di dalam kitab-kitab dan kitab-kitab orang-orang sufi ya kalau lah yang dikisah di situ bahwa ujarnya apa ujar manakib sesama orang yang selalu menunaikan hajat orang itu akan dikuatkan iman dan diberikan rahasia keimanan inya lawan Tuhan inya. Nah, itu diantaranya kayak itu ya kalau di antaranya menunaikan hajat seseorang nang muslim itu adalah apalagi hajat saudara nang seiman seislam lah insyaallah mendalam hadisnya itu apa ya mangqadha hajata li akhihi qadallahu hajatahu. Siapa nang menunaikan hajat saudaranya nang seiman nang seislam apalagi sama majelis lah masya Allah. Insyaallah ditunaikan lawan Allah Ta'ala hajatnya itu. Insyaallah ditunaikan ya Allah. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan ya kita menunaikan hajatnya. Apalagi itu kesan kemaslahatan umat lah, umat luar biasanya. Insyaallah bukan hanya satu orang yang memandang kasih sayang ada berataan dipandang dengan kasih sayang kena. Kita insyaallah apabila kita niat hendak mencari ridha Allah di menunaikan hajat orang insyaallah Tuhan tunaikan hajat kita apa aja insyaallah. Ya ujar orang bahari leh seandainya aku nih berbuat baik aku kada dibalas ya siapa tahu anakku ya kan kita biasanya kalau lah imbah itu pulang mun kada anakku ja cucuku ja. Nah itu biasa orang bahari kayak itu kalau tapi kamu di dalam kitab kata kayak itu di dalam kitab kita pasti dibalas mun kita mati di akhirat dibalaskan. Seandainya si anak pun tetap dibalas itu sampai 7 turunan. Sampai 7 turunan. Seandainya kita berbuat baik tuh dibalas juga karena baik kita dapat kita wa imma dapat di dunia wa imma dapat di akhirat lah ya. Oh ganal pahalanya, ganal balasannya. Allah yang membalaskan. Imbah itu si anak kita pang dapat juga. Imbah itu pang cucu kita dapat juga. Di bawahnya cucu pun dapat juga. Sampai ke 7 turunan dapat. Akibat siapa? Akibat kita nang mengerjakan amal nang baik, membantu si kawan nang baik juga. Ya, insyaallah tumbuhkan rasa itu leh mudah-mudahan kawan mudah-mudahan kawan kita tumbuhkan rasa nang kakaya itu mudah-mudahan selalu hendak menunaikan hajat orang insyaallah orang nang baik-baik juga dia kalau orang zalim kada boleh ditunaikan lah dikarenakan apabila tu orang zalim kita tunaikan kalau inya bertambah zalim kena itu kalau orang zalim tapi kalau orangnya baik aja Islamnya kuat aja, beriman aja, apalagi orang tuh penuntut ilmu luar biasa. Jangankan si orang itulah, Syekh Saman Al-Madani pun apa aja sih dia? Aku sangat kasih sayang lawan orang nang talibul ilm, orang nang menuntut ilmu agama itu Syekh Saman. Orang wali kutub nih, kutubul akwan, gelar sidin. Sidin dia menunaikan, sidin dia kasih sayang, masa kita kada kasih sayang? Kita nang kada wali ini jangan sampai kita kada kasih sayang. Nah itu, mudah-mudahan kita menunaikan hajat yang baik-baik aja dengan niatan baik juga mudah-mudahan. Itu di antaranya di situ yang salah satu memperhiasi takwa di situ. Tapi insyaallah Tuhan ini pasti tunaikan bang hajat-hajat lah insyaallah. Jangan memandang diri kita dulu biar. Insyaallah kita pandangkan orang dulu. Namun kebutuhan gasan orang, seandainya gasan kita nih belum tegawi, kita mau mendahulukan kepentingan orang masih kan apa-apa. Ayo ya insyaallah pribadinya kita kena adanya yang mikirkan. Ayo ya Allah Taala kada tinggal diam lawan kita. Kita nang berbuat baik ini kada tinggal diam lah insyaallah.
percaya lah lan Allah taala insyaallah qadallah insyaallah percaya aja biar qadallahu hajatahu yang jelas saja itu sudah ya. Itu hadisnya Rasulullah pada mungkin berdusta Rasulullah kita nunaikan hajat orang hajat kita Tuhan yang nunaikan kan bagusnya padahal si kita yang nunaikan ke orang kita nih hamba ya kalau lah nah hajat kita ditunaikan lawan nah itu lawan Tuhan kita, lawan Allah nang biisi alam semesta kan. Mudahan paham kita le, mudahan hakun kita lah, mudahan insyaallah insyaallah. Yang baik-baik yang kalau kita tunaikan mudah-mudahan. Dan taharah yang kedua mensucikan anggota yang 7 yaitu matanya dan telinga dan lidahnya dan perutnya dan farajnya kemaluan dan tangan dan kaki daripada segala maksiat yang zahir dan daripada segala dosa supaya lepas dari siksanya dan daripada sesuatu yang membuat fasik inya dan supaya menjadi adil inya itulah bian nah itu jadi menjaga anggota nang kaya mata nang kaya telinga nang kaya lidah nang kaya perut nang kaya faraj atau kemaluan nang kaya tangan nang kaya kaki itu semua dijaga supaya melepas daripada siksa itulah bian imbah itu pulang lepas juga daripada kefasikan lah. Nah itu tah mudah-mudahan kau menjaga kita mata mata kita jaga mudahan nang dilarang kita kada melihat mudah-mudahan telinga sama juga lidah pun sama kita berpandir juga kita jaga ya apa aja di dalam hadis tu ya maka na yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqulu khairan aw yasmut kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam papadahnya Nabi kita tah ujasidin siapa orang nang beriman lawan Allah nang percaya nang beriman juga lawan hari kiamat maka nang dikatakannya tu nang baik-baik aja jangan nang kada baik mun seandai kada bisa mengatakan nang baik-baik bagus berdiam nah itulah bagus berdiam seandainya nih perkataan kita tuh kebanyakan kada bermanfaat bagus berdiam gini ya kalau mun kita bujur percaya lawan hadis itu tapi kalau seandainya kita kurang percaya lawan hadis itu silakan berkata jangan lawan mangkada bermanfaat silakan tapi insyaallah bahan biani insyaallah dipercaya pang nabi kita tuh dengan perkataannya insyaallah dipercaya. Dan taharah yang ketiga itu mensucikan hati dan mensucikan akan dia daripada segala perangai dan sifat yang jahat yang di dalam hati seperti ujub bangga diri dan riya dan hasad dan ghadab dan takabbur dan khianah dan barang sebagainya dan supaya bersifat dengan segala sifat yang kepujian seperti ikhlas zuhud berpaling kada lagi senang lawan gawian dunia itu jaka bahasa zuhudnya itu kayak itulah senang hendak mengumpulkan banyak ada lagi juga sudah intinya mun itu gasan dunianya kada senang lagi tapi kalau gasan akhiratnya senang nah itu intinya zuhud tuh kayak itu berpaling hatinya kepada dunia nah itulah biar zuhud ada anu kah cangkir hanya aja kan itu kan ini kan dan enak nggak dingin dingin dan barang sebagainya supaya bersifat dengan segala sifat yang kepujian seperti ikhlas zuhud wara itu berhati-hatilah biar berhati-hati dan tawadhu nah itu merendah
dan supaya walhasil jadi ia berpakaian dengan perhiasan takwa. Jadi taharah dua, amun sudah bisa menggawi, sudah bisa menjaga nang dua tadi ya, kalau daripada nang kada-kada telinganya lidahnya, parasnya dijaganya sudah, insyaallah takwa tuh orang takwa insyaallah sudah. Tapi kalau seandainya yang 3 pulang diamalkan inya, insyaallah mendapatinya perhiasan takwa dapat insyaallah, dan berperangai dan bersifat yang baik-baik lagi orang itu soleh. Nah itulah yang soleh jadinya ini insyaallah. Kayak bubuhan bian nih insyaallah solehan deh insyaallah. Nah kayak contoh ikhlas lah bian. Ikhlas itu sifat baik pang ikhlas tuh. Segala apapun yang digawi selalu inya tujukan gawiannya itu kepada Allah. Inya hendak minta balasnya lawan Allah. Ya Allah itu ikhlas diantaranya tuh kayak itu tuh paling tinggi pang ikhlas tuh lah. Walau seandainya kadang mendapatkan pahala, walau seandainya kadang mendapatkan manfaat di dalam gawian itu sepaling tingginya orang ikhlas. Nah adapun yang paling rendahnya ikhlasnya kalala ya dengan niatnya mudah-mudahan mendapatkan pahala dengan sesuatu yang inya gawi sebagaimana yang dicontoh itu gawian yang baik-baik ya kalala. Nah itu jadi seandainya gawian yang baik itu dikerjakannya, inya boleh berniat mudahan mendapatkan pahala. Dengan pahala itu ujar inya kawa inya masuk ke dalam surga Allah Ta'ala. Nah itulah ya, itu dibolehkan aja juga. Dibolehkan tuh ikhlas bang. Ikhlasnya mudah-mudahan lah kita seberadaan ini. Ya apapun gawian kebaikan mudah-mudahan tujuannya untuk Allah. Tujuannya lillah, mudah-mudahan lillahi ta'ala, mudah-mudahan kayak contoh kita bermajlisan, nang kayak contoh karena kita berbuat baik lawan orang, nang kayak contoh kita karena hendak membangun kan sesuatu yang baik-baik tuh insyaallah mudah-mudahan ikhlas, mudah-mudahan ikhlas ini pemberian pemberian langsung dari Allah Ta'ala, pemberian langsung. Nah mudah-mudahan kita dapat pembagian ikhlas nih. Dan apa ya? Innallaha yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdiru. Ya bahwasanya Allah Ta'ala itu sudah membagiakan rezekinya dua lah ya. Rezeki nang zahir, rezeki nang batin. Nang zahir ini pang kayak makan, kayak minum, nang kayak duit lah ya. Terus rezeki nang zahir. Adapun nang batin nang masalah hati hati nyaman, hati tenang, kada pusing, kada mauk kada galau na ita, kada iri hati, kada sangka jahat na ita. Jadi kada boleh sangka jahat lah, kita kada boleh. Nah, jadi menjaka-jaka contohnya umpama kita ini sangka jahat, nah berarti kada dapat rezeki daripada Allah Ta'ala tadi nih. Kada dapat kita rezeki kita. Kada dapat rezeki ikhlas kita kada dapat. Rezeki zuhud apalagi jauh sama sekalinya pondasi sifat-sifat kepujian ini tawadhu. Nang di dalam kitab semalam dikisah kalau kayak itu semua sifat-sifat yang baik yang sebagaimana contohnya ikhlas, sebagaimana contohnya zuhud, sebagaimana contohnya wara, itu semua sifat-sifat itu pondasi bawahnya yaitu tawadhu. Mengenal nang kayak apa jati dirinya tuh siapa gerangna itu tawadhu tuh tahunya pahaminya. Nah sebagai contoh seandainya tahu lalu inya yakini oh dirinya ini kada ada bisian apa-apa, ndak punya apa-apa tuh dirinya tuh imbah itu kebisaan kada ada, kemampuan pun sama kada ada, seandainya ilmu pun merasa inya tuh masih kada ada dan kada pernah ada tuh ilmu tuh. Nah sebagai contoh tawadhu tuh kalau kayak itu, nah seandainya sudah ditanamnya bujur-bujur di dalam hati itu kayak itu, insyaallah nang lainnya itu masuk aja beradaan nang kayak sifat-sifat nang baik tadi dikisah, insyaallah masuk beradaan. Apa aja nang pernah dipesankan oleh Rasulullah, man tawadda'a rafa Allah, man takabbara wa man takabbara wada Allah.
Orang itu aja, mun orang itu tawadhu, mun orang itu merendah diri, Allah yang meninggikannya. Allah muliakannya. Tapi kalau seandainya orang itu takabur, sombong orang itu, Tuhan rendahkan dia. Tuhan rendahkan. Ya kalau lah semalam sudah dikisah kalau di dalam kitab apa Hidayatus Salikin, yuhsyarul jabbarul mutakabbirun. Karena dikumpulkan orang yang merasa hebat, orang yang merasa kuat, orang sombong dikumpulkan di hari kiamat. Orang itu kena Tuhan rupa akan inya seperti semut nang kecil. Tuhan tanda Tuhan kuasa ya kalau hendak melihatkan Tuhan bahwa ini baharinya orang nang sombong, ini baharinya orang nang kada baik, sifat nang kada bagus. Dan dibujurakan pulang hadisnya Rasulullah tuh di situ. Aja Rasulullah tadi apa aja menyanyi sombong Tuhan rendahkan ya nang diinjak-injak tuh oleh orang nang di padang mahsyar tuh di karena sombongnya. Tapi kalau inya kada sombong kan insyaallah kada diinjak-injak orang. Nah itulah ya. Mudah-mudahan kita kada sombong lah. Mudahan dijaga kita nih hati. Mudahan kita melihat orang umpamanya kekanakan, kita berniat di situ dalam hati atau kita bersuara kita di dalam hati kita tuh apabila kita melihat kekanakan tuh bahwa inya itu lebih mulia daripada kita. Kenapa? Dikarenakan inya kada bisa menggawi dosa. Adapun kita nang tuha banyak sudah menggawi dosa kan gitu tah. Karena nang masalah sombong itu kita dijabarakan di situ kena. Imba itu seandainya kita melihat nang tuha kita ni anom si kitanya berkeyakinan atau bersuara kita di dalam hati kita mun inya tuha otomatis siapa tahu inya banyak menggawi amal ibadat ketimbang kita nang anom tadi kan gitu lah ya. Imba itu melihat pulang orang nang alim. Orang nang alim itu kita berpandangan, kita berkeyakinan di dalam hati kita, bersuara di hati kita bahwa orang itu insya Allah inya lebih mulia daripada kita. Kenapa? Karena kita ini kurang ilmu, karena orang tuh alim bang, kan gitu lah ya. Imba itu orang nang jahil pulang seandainya kita lihat itu jahil si kitanya bisa belajar nih. Nah imba itu nang si kita memandang inya tuh jahil berbuat maksiat inya dikarenakan inya kada tahu ilmu. Nah si kita nang berilmu berbuat maksiat otomatis lebih hina kita pada inya. Jadi kada mau masuk sombong di situ. Amun kita tenang pandangan nang kai itu terus saja insyaallah kada mau masuk sombong. Sifat sombong tuh kada mau masuk insyaallah. Tapi kalau seandainya kita melihat manusia bilang benci dengan pandangan benci dengan pandangan kada senang kada mau masuk sifat tawadhu itu kada mau masuk. Tapi insyaallah mudah-mudahan hati kita tawadhu. Nah mudah-mudahan selalu nang itu modelnya. Selalu nang itu seandainya memandang orang tuh lebih mulia pada kita titik aja sudah dalam hati juga bang lihat kada dimuntung kada di mulut kada digerakkan badan di dalam hati caranya kayak itu di dalam hati ya tinggal kitanya aja kita nang tahu kita nang menggawi itu insyaallah amaliyah hati itu insyaallah. Dan martabat taharah nang keempat atau martabat nang paling tinggi, martabatnya bubuhan wali-wali Allah Ta'ala, taharahnya wali-wali Allah Ta'ala itu yaitu mensucikan ruhnya, mensucikan hatinya, yaitu rahasia yang ada di dalam hati daripada masyghul, daripada sibuk dengan barang yang selain daripada Allah Ta'ala. Itu orang wali Allah Ta'ala. Nya kada hakun tepang lupa Allah Ta'ala, walau sedetik pun kada hakun lupa. Ada kita ni tahuam lagi lah, kita tuh kada tahu lagi diri kita ni nah banyak lupa kah, banyak ingat kah. Itu gin ujar guru sudah diingatkan masih hendak lupa juga kitanya nang hendak lupa ya kalau yang seandainya contoh nang kayak hadis di kisah nang kayak ilmu di kisah tuh hendak diingatkan seandainya kita hendak bujur-bujur ingat gawi amalakan. Tapi kalau seandainya kita kada hendak ingat nih bahasanya diingatkan orang nih mungkin sudah diingatkan orang ilmunya sudah dapat kita kada mengamalkan berarti kita kada hendak ingat kita lawan Allah Ta'ala kan gitu telah itu mudah-mudahan pasien
Faman yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yang taat lawan Allah dan juga taat lawan Rasulullah, inya itu akan mendapatkan keberuntungan. Inya jadi juara karena insyaallah orang tuh jadi juara karena di akhirat. Insyaallah dapat perunggu kena lah. Kalau kada dapat emas tak dapat perunggu, insyaallah itu orang. Mudah-mudahan kawa kita kayak itu lah, mudah-mudahan. Nah itu supaya lepas daripada gaflah, daripada lupa, dan lepas daripada masyghul atau sibuk dengan dunia yang hina, dan supaya berpakaian ia dan berperhiasan ia, artinya selalu orang itu di dalam zikrullah dan semata-mata hatinya ingat kepada Allah Ta'ala. Nah itu Pak. Jadi kada ada yang lain lagi udah. Walau seandainya memang itu gawiannya tuh mulahnya bimbang, padahal baik aja, cuman mulah bimbang. Kenapa jadi bimbang jar? Karena bisa lupa Allah Ta'ala. Sebagai contohnya lah, ini bilang sebagai contohnya. Atau di kayak model bahasanya itulah diingatkan muntung kita nih aja, pokoknya nang ada di pikiran tuh jangan dipikirkan lagi udah. Dan bahasanya mungkin kayak itulah nih, bahasanya kayak itu. Mungkin makam ubuhan gitu kayak itu kalau kira-kira sudah lah. Itu makam orang bahari kayak itu. Nya kadang bisa kena tersirat gawian orang dikala kita beramaliyah. Tersiratnya kayak itu. Padahal kita sudah memandang amaliyah yang kita kerjakan ini bahwa ini kasih sayang Allah Ta'ala. Sudah kita pandang kayak itu. Cuman pak datang di dalam otak kita, dalam hati kita dilihatkan gawian orang itu bisa mengganggu nang pemulaan tadi itu yang bisa hilang enggak? Hilang nang memandang kasih sayang Allah Ta'ala itu bisa hilang. Walau nang dipandang ini apa ya, anugerahnya Allah Ta'ala juga. Kan kasyaf itu anugerah Allah Ta'ala, diberi Allah Ta'ala di situ. Nah cuman itu mengganggu Allah Ta'ala. Kasyaf itu mengganggu. Kayaknya pian tuh kayak itu sudah maqam lah. Insyaallah. Nah ini nang keempatnya biar. Ini martabat orang nang keempat. Dan syuhud dan selalu hadir dan selalu merasa di hadratullah orang itu. Selalu merasa Allah itu ada, hadratullah lah biar. Menjaka bahasa jaka orang innalillah aja telah berpulang ke hadratullah, telah berpulang ke rahmatullah, kan gitu. Biasa orang-orang kita kata. Tapi kalau di sini hadratullah, biar kada mati tetap kita di hadratullah berada. Kenapa? Jadi guru dipandang oleh Allah Ta'ala. Kita selalu dipandang oleh Allah Ta'ala. Jadi kita kada kawa meninggalkan hadratullah, kada kawa. Kita ini selalu dipandang lawan Allah Ta'ala. Cuman kita nang kadang memandang Allah Ta'ala. Kita ini kadang ingat, kadang kada. Tapi kalau Allah pang selalu memandang kita, ngarannya hadratullah. Yalah biar. Ngarannya hadratullah. Itu lah biar. Mudah-mudahan kita tuh memahami lah. Mudah-mudahan kita bisa mengamaliyahkan lah. Mudah-mudahan kita selalu di dalam hadratullah, selalu di dalam hadratullah. Insyaallah selalu di dalam hadratullah.
dan syuhud kepadanya Allah, supaya berperangai dengan perangai, supaya bersifat dengan sifat-sifatnya Nabi dan sifat-sifatnya wali yang siddiqin, yang mukarrabin, seperti firman Allah Ta'ala, qulillah, takuti olehmu akan Allah Ta'ala, thumma darhum, kemudian tinggalkan olehmu, fi khawdihim, akan mereka itu pada pekerjaan yal'abun, yang sia-sia. Itulah dia, saking nang sia-sianya itu, nang kada ada manfaatnya sama sekali pun ditinggalkan. Itu gawian orang wali Allah Ta'ala lah, itu gawiannya orang-orang Nabi bahari kayak itu. Adapun kita ya mudah-mudahan ini dikurangi nang main-main nang sia-sia, mudahan gak mengurangi kita lah ya. Sia-sia itu apa? Sebagaimana contohnya kada ada manfaat kesan akhirat itu sia-sia tak. Seandainya kita pikirkan, seandainya kita gawi tapi manfaat untuk akhirat itu kada ada, itu sia-sia. Itu gawian sia-sia. Itu kada digawi lawan bubuhan para wali. Wali aja kada menggawi, apalagi bubuhan Nabi ya kalau lah. Nah, itu. Benar. Jadi kita hoja itu sudah kita pian, alhamdulillah kadar kita ini di mana ya, kadar wali di mana tahu aja sudah. Jadi seandainya kita sudah di situ, ayo silahkan untuk mengaku jadi wali, silahkan. Tapi kalau masih belum di situ, jangan wani-wani mengaku jadi wali, jangan wani-wani mengaku jadi wali, karena kita masih belum dapat makam itu. Karena pulang kita yakin aja Allah melihat kita, Allah di dalam hadirnya kita berataan, kita ini di dalam kehadratullah berataan. Jangan wani-wani leh, jangan wani. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, qauluhu qulillah tahliyatul qalbi li dzikrillah subhanahu wa taala. Wa qauluhu thumma darhum takhliyah amma siwallahi ta'ala. Imam Ghazali mentafsirkan Quran yang di atas tadi, qulillah ujar sidin, yaitu memperhiasi bagi hati dengan zikrullah. Katakan olehmu tuh berzikir banyak-banyak kepada Allah. Itu jadi Imam Ghazali tafsirannya tak. Darhum, thumma darhum itu mensucikan daripada barang yang lain daripada Allah Ta'ala. Itu panggilan. Itu lebih laginya di situ lah, lebih lagi maknanya daripada itu. Maka bahasanya takhliyahnya itu lebih daripada tahliyah, lebih. Nah, mudah-mudahan kau kita mengamalkan le, mudah-mudahan kau diamalkan beratan. Sampai sini jigin dulu lah pian. Mudah-mudahan dengan pembacaan kitab yang sedikit ini, mudah-mudahan kita berataan diampuni segala dosa dan bisa mengamalkan dengan apa yang sudah dikisahkan tadi. Dan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah beserta keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan selamat kita seberataan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.